Hai, assalamualaikum. Jumpa lagi di channel Deras Kitchen. Kali ini saya akan membuat asinan buah jambu. Pertama akan saya siapkan cabai keriting, cabai rawit, setengah sendok teh garam, seperempat terasi. Kemudian saya ulek kasar. Bisa juga di blender cabenya, tapi jangan sampai halus bener ya. Jangan lupa pastikan rasanya nanti pedas, manis, asin, asamnya pas ya. Setelah saya ulek, akan saya potong-potong buah jambunya. Dalam membuat asinan ini buahnya bisa bebas, bisa menggunakan buah mangga, bisa buah nanas, salak. Kebetulan di sini lagi musim buah jambu. Nah, ini udah selesai saya potong semua, lalu akan saya didihkan air yang akan saya masukkan ulekan cabai tadi. Akan saya masak hingga mendidih sampai cabai sudah tidak bau langu ya. Nah, cabai ulek ini bisa ditambahkan pada saat larutan gula sudah dingin untuk mendapatkan aroma cabai segar. Gula pasir bisa dikombinasikan dengan beberapa sendok gula merah bagi yang suka. Nah, sudah matang, sudah dingin, lalu saya siramkan ke asinan ke dalam irisan jambu. Lalu akan saya beri perasan air jeruk. Bisa juga cabai ikut direbus bersama gula untuk rasa asam. Bisa pakai air jeruk, lemon, cuka makan, air asam jawa, jeruk nipis, ataupun jeruk kunci. Intinya menyesuaikan stok bahan di dapur dan sesuai selera ya. Nah, sebaiknya didiamkan dahulu beberapa jam supaya meresap dan disajikan dingin lebih segar. Nah, ini udah selesai, sudah saya coba, rasanya mantap. Selamat mencoba ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton video saya sampai habis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.